Limolenga mbarago mbodrezere mbaraza nigoni na yango gulimole uninile chini nga switije areme mene piyomo koyugo poshinalani fuguru kutogude nasona awale munakura wiso fowega morago mokini jiga pere na gondukuno kanduka gwete ime homonika danijo mukizogo ga pere sende rogo gubaka chepingo rogo yoya mokini jiga ndukuno kangwe ime kurogo yo mbatano Gongba mo mukini jiga pere kini jiga inga ina tude ime kurogo pere na inga gerengo gujene anarani anambaka dogu bakinde yayamba hanga bakinde mono munakura wiso mukibichiku gomuyo karogo gomu kagbaraga hafu uru chiugu gamonu kitauga mukini yena kyaga kapana kurogo homapano moruni munonugo nugo kapano moru kini rogo ho kurogo kyaga Fwenya samorogo gomuru kuchigubo kyo homo piyo muhe mukini ndunani kupachi sangu kini rogo hoku sangu yo kasukaha Gomoru kitofuro mukini ukaha kuchagayo kandunani kapehe monakape gomoru gukukuhe na hene chidui nazoho ni chikpo mukini pego moru dunduko kini jihe kini ukakorogo mbado ka awa abolewe kanduka kuruaha chapa kanduka saha idurere limohonga manji changa bawene dawa kashidunga me vuboro na manga bedahari ya marieni chinanki vovoyo enga bawene dawa dahari so iri mohonga mere nga maji abambe sedurere agira ina mbuli moranga na gichiko chichedu kidurere nondukuro dawa kilo kutu azanda dono kutu be matati jedo abora na twime nani ne gidu litoni ene chibiya na manga mbuli menani o mamera ni mbutu turikena mnangbaga ime koyo liche ha kacha hachi gagaro kandunaga mbuli menani Idura renga kanjera ina sukongo gotana kinyeka kanjera hachi Idurere chwa kina kiaga ono kiaga ngane ke idurere na sanza ina yembo ni mogire nga sanza chidu azande analikwa he chini inaliko moru chini inaliko age chini
na mboli mohonga sanza makumem jidurere nga inga yana bira imechini bangara daga ogwayenga gazana yambira imechini imohonga inga jidurere nga kurungo yamangali gokorogoyo uligo nga posho nakpaha korogoyo iraha nga kino kurungo yakita bakinye koyo kimegere kupovro kuboni duno posho kurungo amanga dungu asunge adana manga hakagana imenani inemboli mohonga kurungo ajidurere chindo bokyo honi basasa iduni uli umbahare inayambanga vinjiga chibuya pasaga janani na gurukuta enga posho ire ngapere azanda na manganye rogoyo apasa posho rogoyo agukura kino oduni banjigie adunga belane ya yambanga urungie ya tuta imena nono gidura ya mangali gorogoyo ichere ngakana obora ndo ni kujo ni mwenjeli nyo njiga koro mwenje